Na-assign ako, actually, nag-volunteer ako. Inot out of curiosity. Sabi ko, ano daw ang nangyayari sa loob? Na-curious ako kadto. Tapos another, sabi ko, nahihirak kaya ako sa iba na itong may mga family na maa-assign igdiyo. So at least sabi ko ako single. Tapos may man akong magurang or may mga kapamilya na naghihilang. Kaya ko man mag-solo. So sabi ko, siguro pwede man garo ako at least ma-experience. Siguro mga around February or March, igway ng IRID team or COVID team. During that time, ang padikit-dikit pala itong mga consultation, pero mga suspect pa lang kadto. So, ang IRID ward, ang tanong COVID ward sa Kadaklan, ang ward me or ang facility me is nakasuway siya sa general wards. And igdi sa facility, kompleto na igwa kaming ER, igwa kaming OR, DR, igwa kaming ICUs, and then yaon man si ward. Ang ward, ang mga pasyente nakasuway-suway siya, depende kung anong klaseng COVID, kung mild, moderate, or severe. And then, suway man si mga nag-admit man direct kami ng mga suspect, itong COVID suspect, na may pa mga swab results kung positive or negative sinda. This same kay sa routine kang regular wards. Nagigagawa man kami gyari ng endorsement, nagcha-charting man gyari kami. Pero ang pinagkaiba sa pinagkaiba is naka-PPE kami. Every time na naglalaog kami sa hot zone, so igwa magyari kaya kaming nurses station. Pag naglalaog kami duman sa hot zone, kaya po mo mag-PPE. So kang inot na paka-ano ko igdi, paka-duty ko igdi, pakasulot ko katong PPE. As in, mainiton siya, lalo na itong naka-N95 ka, patos ang buong hawak mo. Nagsasabay pa sa panahon na kaudtuhin, naka-PPE ka, and then haloy ka kaya duman syempre ang pasyente may duman, bako malang saro na kay puhan atendan. So medyo dakol siya. Talagang mas take ka siguro, hababa na siguro ang 2 hours para maano mo si routine mo sa ibang mainiton, and then nakakahingal siya. Ito baga syempre mahiro ka sa sabi pag-anot, kaya every time kapag ma-duff ka, every time na matanggal ka ning PP, ano mo talaga itong gaanot, itong basa-basa talaga ang uniform mo, and then kay puhay mo tulos magkarigos. Ining bulan lang na iniyo. Honestly, inisi saro sa pinaka challenging and pinaka mapagal na duty ni. So nga nag-post eval kami kang very post intervention and evaluation duty ni so ugma. So ito kamustahan ko kamo sa duty. And then nagkaararami mi si concern. So as in parehas kami inisi pinaka mapagal na duty. So, ngunyan kaya ang census me is dakol, nagdadakol siya. Itong dati, may aldaw na may admission, ngunyan, garo aldaw na, may mga consultation, may admission. Sa dito minsan, nag-abot na kami sa point na may araw po sa ina ilalaag, ang pasyente, so nahandle na kami baka pag may magsunod. Dumaray na lang, nagkakataon man itong paghalimbawa, nag-i-discharge sa sarong pasyente, may aabot na naman ang saro, at least may lalagan siya. Honestly, ang pinakatakutan ko, inot, ang magkahilang ang family ko. Ibahon sa pagmati siguro kapag nangyari, kaya yan ang pinakabo ko talaga mangyari. Pangadua, ang kinakatakutan ko is mangyari igdiyo sa Bicol, si nangyayari mo yan sa Metro Manila. Itong tipong nahiling ta kung gaano sindangon yan katoksik, kung gaano kadako ang mga pasyente sa indangon yan, kung gaano kataas ang confirmed cases ninda. So yan ang kinakatakot ko na sana di mangyari igdi. Siguro dawa anong hospital
ang sabihin ta ng ready kapag dinagsa ka kang aruga tong pasyente siguro mabigay at mabigay talaga. And yan ang saro sa pinaka tinapangadji ko sana day mangyari igdi sa to. Tigmo-monitor kami kang psychiatry of department. So, igwa kami itong monitoring para sa mo kung kamusta man kami. So, kung kay puha na ba ng consultation or baka nade-depress kami. So, ina-assess nila kami. And then, igdi man sa mo, kaibanan, may mga kaibanan nga kaya kami mga supervisor igdi. And then, kinakamusta kami kang management. And then, ang iribahan namin na kaya igdiyo sa BMC kang team kang IRID team or kang COVID team, itong garo mga ano muna talagang as family talaga kami. Itong kami-kami na nagdadamayan kapag may kaipuhan. So, nakukuami si comfort na inagad mi sa kapwa mi ka-duty. Itong maugma ang pag-duty igdi. Naging ritual na kaya sa mo na every time ma-discharge ang pasyente, iba kaming itong garo sorpresa sa inda na ginigibo. So, mamamati mo every time na di-discharge sa inda, may hiling na surprise. Talaga mamamati itong day sinda nag-solo man sa journey iniyo. Nagtutubod kaya kami na sa kada recovery kang pasyente mi is yan ang success kang team.